Yíantu Amir sáfor bidiyógan dekí bicí afsús ar perecani lage. E manúiccúaye Ruáingga koumolla goittóu saáil dé ki, gorí giyé dé ki, zanai diyé dé ki, cíkai diyé dé ki, iínoré añára honódin foórai nofaijjúm. Foóraito saádde ítarareyó dahái diyát tákiyum. Eçé kessú báiyain obuz dili honódin, uggúa purogaramor mazé endilla doccúa maincór muúntu boiccíl dé, endilla honó rekód nái, éilla maincé sófai deddiya, onorá sófai nodiyó. Iín ziíne añára dahái diyé, iíne añára beggín minila cúru lóti akéri zaniwa. Añáráttu dahái diya foribóu. Gusso, gusso háito sár, gusso zúlore háram bóli hoóiyoré dolil der. Híinoré golot hoówa foribóu toó, gusso háram óile gusso zúlo háram ówa foribóu. Toi ze Amir sáfe néki tonzimoré honókkan nainsáfi uttor doóin fukkosim, Ruáingga hoóiyoré foriso diyé, aziya ehón noiya íba dóra diyé ar dóra foijjé, duniyanottú honókkan te rait. Tóile dóra nodile honódin dóra nofoittóu, yían buzá foredde. Íbaré dóijje dé, íbar mobáilor sim ziyán accíl, yíanor netwak loiyóre dóijje, dóra diyé diyé riya. Tóile ehón gronor mazé ziyí ham dekír, ham honó misá de no, ham gorér mujahéd ókkolé, gorát tákibiyó, Ruáingga armiré Allah taala héfazot gorouk. Lekin ér bútore ziín golot dahá zar, iín dahái diddúa. Yían mani ziín ARSA thim Amir sáfe banai di giyíla, rul ókkol, iín dahá zafán goríyoré hodúne sófai deddiya, iín ódde besa giyé dé manúic uwá. Honódin boiçókot noboiyé dé manúic. Ar boiçókor mazé atikká boliyó boiccé dé éilla maincóttu fúinliyó uwá. Nizor ekkán kurusí, ijjot, tuñí bála, eén hoódde yíanolla hoódde. Tóile iín mein añáráttu buzí luwa foredde, manúiccúa dóra foijjé dé aziya. Hó misil ibáre kuthót tuillé. Ibálla ham gorér hoóiyoré, ham gorér añálla eén hoóiyoré, íbar zubanottú luwa badde, blackmail gorédde, blackmail. Uggúa gonzi ibále hó misil deikké onorá sók añçe sosé, e manúiccúa Ruáingga koumolla nizoré cúaram félai di félaiyé. Te manúiccúa aijja ziyólot. E manúiccúalla zodde matibóu, nize baze gonzi di féçaibóu. Íbar namor mazé de asé, mater dúnor de asé, Kadiyanir dalal hoór, Mog bagir dalal hoór, baade Ruáinggar ulda hoór, kiyólla hoódde? Allaré dhooró na. Allaré dhooró. Nizor femilittú tuilté hoiyé dé néki beggún? Nizor femilittú tuilté hoiyé dé né, óine, ziíne sófai dé orá, kessú zano né? Duaggúa manúic ziín nobuzí nosinti, bála búra forok gorí dé, onoráre añára nosiní? Hondin ene ziínolla matór híinolla bára thiañ uggúa einla uzara zai dila de asé, nódoto. Énka goró, diyé dé úne dahái douk. Diyé dé íne dahái douk. Kom se kom íin loi sual goríyum. Nódoto hodún mazottún eçe diya, soport gorór goró, soport ar edduror golo, eçé bútore aiyóre théla théli nodiyó. Buijjó né? Eçé ziíne mater íinor meénnot eçé giyé, meénnot giyé. Énka goródde. Zibáye néki nizor femilir bútottu nódo eén hoibá dé manúic íba añár kilip dóri hoói aiccó. Femili mani nizor hándanottú fañs só zon zimmadari di, fañs só zon íin fura koumor ham solai godóne. Nofálla. Te Amir sáfor rul asé, gronor bútottu ká hoói nuaiyér hoór hodún uwá. Gronor bútore bicí mojbur banai félaiyé maincóre. Ziíne néki gronor bútore ham gorér, ítara ham gorát tákouk. Lekin ítara mojbur, ítara kintu awaz di nofaribóu. Yá añára hoóidde íin éçiyar awaz uwá, ítara nize di nofarer, añára didde. Buzá hé báiluk, ó báiluk, sáfai dódde, ettiyar hátta misá goba. Tonzim ibáre báñsuri nefélaiyó, ibá bicí meénnot, Ruáingga koumor meénnot ibár uore asé. Ar usur sistem ká banai félor. Eé? Nizor femilir bútottu beggún gorí baade, eén kiyólla goródde? Zibáye néki ARSA tonzim rul kaida kanun banail, zibár báiye banai diyé, íbaré aijja sit foram magere hoóiyoré de asé, nam hár thaimor mazé nam íbar nam loile hotá hoór. Iín añára nozaní, kiyólla hoódde. Kiyólla hoódde, hók bisár goródde social mediat honnúa asé de engorí. Duwá uggúa manúic hók hotá hoódde eriya. Hoódde fólana reillare, fólana íte ki óiye de? Fañs tiyar elóm asé ní tattú, dec solaibólla. Ruáingga koumoré hodúne jaáñs boróddiya, jaáñs boriyóre fúañr mazé doijjar mazé zai, dhufái dibólla, dhufi zaiba agói de thaimor mazé honíkka basai noloibó, húciyar ó. Sáik gorí soó, mamala hoóddin ói ki noói. Fúnta hotá loi ene manúic uggúa giya hoilé motor háasor mazé loi zai. Ó maré, Amir sábe mesej diyé dé, endilla hóraf hoiyé, fólonare hóraf hoiyé dé yían nolagér. Fólanaye thim banai diyé dé íba uggúa dóka nái. Eé? Hár uggúa partir mazé political thim táa foré. Political thim nizor femilir bútottu anfora anulla ókkol banai diyóre koumor jaáñs, jaáñs yían solaitá né, hár kis noóibo. Hár kis óito nodibá. Añáráre homsé hom uán faribá duwa tuáñra. Hámicá ziín néki fothó ekkánor uore, koumottú háiye, koumottú loiye, eén hoóddiya koumoré dií de asé duwa. Háibo de notáibo, ók hotá hoón mani éddur faribá de, ar kiccú nofaribá, okat éddur nái. Okat táile dahái di aiccó, hoói aiccó, dolo óiyoré hoiyó. Ei honnúa hoddúrot asó beggún nozaní. E manúiccúalla báffila né, e manúiccúare zodi neelaibólla báfita, aziya e manúic ibáre mojbur bana nofoittó tuáñráre. Ziyólhánar bútore ziín awaz loiyó, koumor bank balance hóssa gorí loiyó diri. Tuáñráttu de fañs tiyar arak nái, fañs tiyar elómo nái. Ziíne yar noiya goríyoré Arkan loi dito sóra, Arkan hoçé lodde oçúa, atthá bogoli, ziín néki bak bálluk táke dé éçe zool haçiyóre moidan gorí baade bout ekkán garí, añára yían azad goijjé, Mondo Busidongottú ekkorá loi dahó. Tuáñráre hóraf hoódde íinoré foijjonto loraiyúm.